Lutuwa, amyero awacciwu ni oboko lwedo i Acholi pire tek tutwal dok oboko lwedo pire tek tutwal pingo? Ctori tye kite ni ni mego mo ocito i poto ka tic i poto ki latin ma mege ma pud ma onywalo latin ma tye maber mada ci ingeyo poto ka ipuro mege gwoko lutino tek tutwal ci yat olwedo onongo tye odongo lakite mo ci omiyo tipo maber tutwal latin kiketo woko i tipo. ogonyo min latin olwedo ogonyo latin woko inge opyelo bongo woko piny ka opyelo latin wek latin oywe nongo en tye ka puro pur ka tic i poto ma mege ma en obedo ka pur ka tiyo tic i poto ci lamerok atunya obino otingo latin woko ki ite olwedo kare ma otingo ci ocito omwodo woko ocito kwede mabor ocito omwodo woko lamego dong odwogo Kare ma odwogo ki i poto, odwogo gire ki ka ma onongo tye ka pur iye-ni obino ka neno latin wek edoti. Onongo dong latin pe. Mego ocako gweyo ngwec ki koko ocako cabbe ngiyo piny nongo latin peke. Neno kor tyen atunya ocako ma koko dong ngwec ocito kwede paco. Kare ma oo paco ci ocito otito bot ludito, ludito weng ni ah ngo mutimme ni ah aketo latin piny ite yaro lwedo obuto piny ni ngo oywe an atye i tic adwogo anongo latin peke anongo kor tyen lee. Okato ki kenyo ci dong atamo ni atunya atingo latin woko ci ludito ocoko awobe kare ma gucoko awobe wek wacitu ocito ocito onyuto yat ni en yat tye kwene yat en en odwedo ci waco ni aya lam dogi ci mego dong ocako lamo doge ni ai yat olwedo imina tipo maber ka ma myero agwok latina oywe iye. ma nongo atye ka tiyo tic ma mega ci latinna kombeddi kome peke tipo ma in imiyo me gwoko latinna ki yo cwinyi omina bene gum wek kiyeny latinna ngat lamerok nyo atunya mutingo latinna ni bene kinong kineko wek latinna pe ocit ma nono kite eni ci ada mego olamo doge ongolo lai i poto lwedo. ci kimiyo poto lwedo kituro poto lwedo kimiyo ki awobe awobe ocokke ki atum ki atero ngwec gucito gucito i dye lum ka yenyo atunya ki guwoto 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 gunongo bene pe ocito mabor tutwal atunya onongo oyengo obuto woko dong mot ci i kare ma gunongo atunya ocako kato i kom atunya woko ki tong ki atero paka guneko atunya woko okwanyo atunya okelo woko gang ki yango iye bene ginongo latin atunya omwodo woko ada ci kenyo oweko dong Acholi tye ki twon gen matek tutwal i kom olwedo ka tic mo keken nongo ka dano cito i kampen gitiyo ki pot olwedo me lamo dog ka lyel mo otime ma mito yubo yub ki lamo dog me olwedo ngat mo oto ki mito dwoko kome woko paco ki ka ma nongo kiyiko en iye ma nongo cwinye pe yom kun otyeko yelo dano kingudo laa i abwal ki pot olwedo ka gicito gigame kwede nongo gilamo dog bene kilwongo en kwede odug kwede paco. Tic mo keken ma rwatte ki tekwaro pa Acholi en aye gitiyo ki poto lwedo. En ada oweko poto lwedo pire tek pien dano believing ni poto lwedo wan Acholi wangeyo ni poto lwedo obedo pot yat me gum pot yat me me gum me yabo yo me nywako me weko dano macalo wan Acholi wanongo mic me gum. Pien ka watiyo kwede, nongo yabbiwa yo woko, nongo miniwa gum, miniwa kit kero me kwo ma bedo maber tutwal. I gin ma nongo wamito ni otimme bene bitimme, nyako nyige maber tutwal. Ci apwoyo matek, atamo ni ot oto aniang dok anywak tammi ni kitwu nge Acholi pol. Wan Acholi wadwong ba. Ento Acholi A, Acholi B, Acholi C, Acholi D tye kenyo. Apwoyo matek, atamo ni wun wubed maber. An angeyo ni jo mupwonye, jo munongo pwonygi i kom lokka-ni bene tye, jo mubinyero bene tye, jo ma pe obipwoyo bene tye. Ka ipwoyo, just click on the link below, below like the YouTube, like my TikTok uh, channel. Yes, muno nyuto in itye proud of Acholi calo an. Apwoyo ba, Lubanga gwokwu.